Kita baca dulu ya udah, masa kita kasih bocoran terus. Oke, baik, untuk saya tanya ya. Yang pertama yaitu di Islam ada itu namanya ilmu nafsi maksud. Dan itu sudah dibahas para ulama. Dan tidak ada satu pun ulama yang mengatakan ayat tadi itu mansuh alias dihapus. Ya, tidak ada satu pun. Kalau ada, tunjukkan kepada saya. Itu yang pertama. Yang kedua, kita jangan korupsi ayat. Ayat tersebut ada lanjutannya. Tadi coba kalau dibaca ayat ini saya suruh baca sendiri ayatnya. Jadi setelah kalimat fawahidah cukup satu saja itu ada lanjutannya. Nah silakan kalau dibaca dulu biar enak ya. Biar kita langsung bukti dari Quran. Jadi jangan dipoto ayatnya. Itu bahaya. Contoh ayat misalnya fawailun lil musallin. Maka celaka orang-orang yang sholat. Setelahnya ada lanjutannya. Ya silakan dibaca. Ya biar jelas. Jadi kita ketika kajian itu harus jelas, nggak boleh korupsi ayat, korupsi yang lainnya nggak boleh. Ditangkap KPK, nah, ini ada dan promosi KPK ngomongnya. Nah, silakan teman-teman dibaca ya ayat tadi. Bisa dulu dong. Kelompat yang saya. Ya, karena itu yang ingat dulu. Udah baca belum? Yang ayat An-Nisa 138 atau 139? Ada makalah itu. Ya. Oh nggak ada yang belum bakalan itu. Ada sekilas nggak ada. Jadi yang dimaksud ayat itu yang kamu tidak mampu berlaku adil itu adalah dalam hal perasaan. Ya. Tapi dilanjutkan kalimatnya. Coba dilihat kalimatnya. Kira-kira kalimatnya itu melarang nikah atau justru sebaliknya? Jadi para ulama menjelaskan ayat ini yang dimaksudkan adalah itu adil dalam hal perasaan. Itu tidak ada orang satupun yang sanggup. Para ulama menjelaskan ketika mengambil ayat ini, salah satunya beliau mengatakan bahwasanya memberi contoh Aisyah. Aisyah adalah salah satu istri yang paling disayang Nabi. Dengan panggilannya ya Umairah. Dengan pipinya kemana-mana. Itu kalau Rasulullah mengambil istrinya itu dengan kalimat yang indah. Jangan kita manggil istri kita, Pak Bos, sini lu. Kok istri panggil Pak Bos? Jangan. Jadi perhatikan, Aisyah ini sampai yang lainnya itu cemburu. Karena ada hadis yang mengatakan bahwa saya tidak ada turun ayat kecuali aku bersama Aisyah. Dan bagaimana Aisyah ini Rasulullah SAW itu sangat sayang kepada Aisyah. Sampai Sauda, nah ini Sauda nih, pada Sauda ini, beliau sampai merelakan jatah bergilirnya itu kepada Aisyah, karena beliau paham Rasulullah lebih sayang kepada Aisyah. Jadi maksud ayat tadi itu demikian. Yang tidak mampu satu pun itu adalah keadilan hati. Ya. Tidak ada seorang pun keadilan hati. Maka yang dituntut berhubungan dengan ayat tadi. Yang dimaksud itu keadilan adalah keadilan dalam bergilir, ya. Bukan keadilan yang lain. Itu nanti hadis-hadisnya banyak banget. Ya. Jadi tadi ya, jadi itu ayat yang tampaknya ta'aruf, tampaknya bertentangan, tapi ternyata kalau kita paham tafsir, pernah belajar hadis, niscaya hal-hal semacam itu yang dilontarkan oleh orang-orang yang enggan menerapkan syariat Allah yang satu ini, karena syariat Allah itu kalau bagi laki-laki yang muradkan masalah jihad ya, bagi wanita masalah poligami ini lah. Kalau laki-laki itu senang-senang aja. Nah, makanya tadi kita udah bahas bagaimana sesungguhnya umat Islam bersikap, yaitu dia harus masuk Islam secara keseluruhan dan sebaliknya jangan mengkufuri ayat, jangankan satu ayat satu huruf yang kita dilarang untuk mengkufuri firman-firman Allah.